Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче кунта йӑлана кӗнӗ Халӑх туслӑхӗ конкурс-фестиваль иртрӗ. Пӗр каҫра аслӑ шкулӑн залӗнче тӗнчери тӗрлӗ кӗтесре пурӑнакан халӑх пуҫтарӑнчӗ тейӗн. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне кӗнӗ-кӗменех студентсем шалани илтӗнет. Анчах вӗсем хальхинче лекцисемпе вӗренӳ кӗнекисене вуламаҫҫӗ. Ҫамрӑксем Халӑх туслӑхӗ фестиваль-конкурса хутшӑнмашкӑн ятарласа хатӗрленӗ юррисемпе ташшисене сцена ҫине тухиччен тепрер хут астуса илеҫҫӗ. Уява университетӑн кашни факультетӗнчен студентсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кашни факультет уйрӑмӑн пӗр-пӗр халӑх ҫинчен каласа парать. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ – юрӑ, ташӑ е ятарлӑ сценка урлӑ халӑхӑн хӑйне евӗрлӗхне кӑтартмалла. Ҫак фестивале эпир иккӗмӗш ҫул ирттеретпӗр. Пӗлтӗр вӑл ҫавӑн пекех пысӑк, чаплӑ, интереслӗ иртсе пычӗ. Кӑҫал та эпир ҫавӑн пек мероприяти ирттерес терӗмӗр. Чӑнах та вӑл питӗ усӑллӑ темелле. Кашни факультет тӗрлӗ халӑх тӗрлӗ халӑх пирки каласа парать. Тата тепӗр ҫулсенче ҫак фестивале эпир татах та ирттересшӗн, тата урӑхларах конкурссем те хатӗрлесшӗн ҫак фестивалӗнче. Сцена ҫине черетӗн-черетӗн тӗрлӗ халӑх ушкӑнӗсем тухаҫҫӗ. Украинсем, туркменсем, индуссем, турккӑсем, тутарсем тата ыттисем те. Кам мӗнле халӑх пирки каласа пани, паллах, чи малтан тумсем урлӑ пӗлме пулать. Халӑх туслӑхӗ фестиваль-конкурс йӗрки тӑрӑх халӑхсен ҫи-пуҫне те студентсем хӑйсен аллисемпех ӑсталмалла пулнӑ. Кашни студент, кашни факультет хӑйӗн аллипе костюмӗсене хатӗрлет. Маларах ӗнтӗ вӗсем кашни халӑх пирки вуласа, шыраса пӗлеҫҫӗ. Кашнин мӗнле костюмне пӗлеҫҫӗ. Кайран вара хӑйсем ӑсталаҫҫӗ. Кашни ушкӑнӑн пултарулӑхне курма килекенсем ҫеҫ мар, сумлӑ тӳресем те хак пачӗҫ. Чӑвашсене те манман. Ҫамрӑксем пирӗн тӑван халӑхӑмӑрӑн менталитетне уҫса памашкӑн питӗ тӑрӑшрӗҫ. Уйрӑмах юрӑсене шӑрантарса, тӑпӑртатсах ташӑсем ташларӗҫ. Ҫи-пуҫӗпе те илемлӗ пулчӗҫ, питӗ тӑпӑл-тӑпӑл. Кӳршӗ республикӑра пурӑнакансем вара хӗре еплерех качча пани ҫинчен ятарлӑ сценка кӑтартрӗҫ. Но я хотел бы увидеть жениха. Пӗр енчен пӑхсассӑн халӑх туслӑхӗ фестиваль-конкурс чаплӑ та ҫутӑ концерт евӗр курӑнать. Тепӗр енчен унӑн тӗп пӗлтерӗшӗ куҫкӗрет. Ҫамрӑксем хӑйсен пултарулӑхӗпе пӗр-пӗрне паллаштарса тӗнчери пӗтӗм халӑха юратма вӗренеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Андрей Шоклев.